Minecraft, ένα πάρα πολύ αγαπητό παιχνίδι για όλους, όμως έχει και τη σκοτεινή του πλευρά, όπως όλα τα παιχνίδια. Στο σημερινό μου βίντεο θα αποκαλύψουμε τον μύθο του Herobrine. Από ό,τι ξέρουμε, ο Herobrine είναι προφανώς ένας χαρακτήρας που μοιάζει με τον Minecraft Steve και μπορεί να σκοτώσει οποιονδήποτε και οτιδήποτε με τη μία. Αλλά τι άλλο κρύβεται πίσω από αυτόν τον θρύλο και τι μπορούμε να μάθουμε? Ο Herobrine είναι ο αδερφός του Notch. Ένας χρήστης ανέβασε ένα άρθρο το οποίο έλεγε ότι μερικές φορές στο survival κόσμος του έβλεπε το Herobrine να τον παρακολουθεί. Όμως οι χρήστες είπαν ότι αυτό ήταν μια πλάκα. Ο χρήστης αυτός ανέβασε το ίδιο άρθρο στο Reddit για να πάρει περισσότερες πληροφορίες. Ένας χρήστης του είπε όμως ότι ο Notch είχε αδερφό το Herobrine. Τότε ο χρήστης έστειλε ένα email στο Notch και τον ρώτησε «Έχεις αδερφό?» Και τότε ο Notch του απάντησε «Ναι, είχα». Το post του χρήστη κατέβηκε από έναν λογαριασμό ονόματις Herobrine που του είπε «Stop». Άμα ψάξεις στο Google Herobrine θα σου βγάλει ότι είναι απλώς ένα creepypasta ή μια τρομακτική ιστορία. Ή όχι. NT303. Το NT303 ήταν ένας παλιός υπάλληλος της Mojang, ο οποίος απολύθηκε για άγνωστους λόγους και θέλει να πάρει την εκδίκησή του από τον Notch, που τον απέλυσε καταστρέφοντας το Minecraft και βασανίζοντας τους παίκτες του. Επίσης, κάποιοι λένε ότι το NT403 είναι μια νέα έκδοση του Herobrine. Εσείς τι πιστεύετε? Δίσκος 11. Ο δίσκος 11 ήταν πάντα ένα μεγάλο μυστήριο του Minecraft. Πολλοί είπαν ότι αυτός που ακούγεται στον δίσκο 11 είναι ο Steve προσπαθώντας να ξεφύγει από τον Herobrine. Όμως όχι, αυτό είναι λάθος. Αυτός που ακούγεται στον δίσκο είναι ο Steve, αλλά τον κυνηγάει ένας Creeper. Βέβαια, μπορούμε να το επιβεβαιώσουμε με μεγαλύτερη ακρίβεια. Άμα βάλετε το δίσκο 11 σε ένα πρόγραμμα μουσικής, θα δημιουργηθεί ένα πρόσωπο Creeper. Τυχαίο? Δεν νομίζω. Ένα πολύ περίεργο σπίτι που δεν έχτισα. Τον Νοέμβριο του 2011, ένα βίντεο δημοσιεύτηκε από τον χρήστη Dead Mask, το οποίο έλεγε ένα πολύ περίεργο σπίτι που δεν έχτισα. Ας ρίξουμε μια ματιά στο βίντεο. I made a portal into hell, obviously from my base, from, my other videos and whatnot, but, I made another one inside to fast travel me to some random location, and this is where I popped out of. I don't know where I am, but the first thing I noticed whenever I popped out was this cliff over here in between the trees. Now, I walked over here, and I started noticing that I thought maybe I had found, like, the edge of a map or something, because of the way it is. Like, it is 100% like flat over here, and there's even, like, you can see into caves up there. Like, the leaves on the trees aren't growing past the edge of the cliff there. And okay, basically I'm retracing my steps from a few moments ago whenever I was scouting this out. Once I got over here, I saw in the distance right where my cursor is, there's like a little walkway made out of dirt, and there's torches on it. And I have never been over here. I've only been on one place on my island. And then I went down here by the water, and there is a cell phone. There's a cave right here that you can go into. And it is partially lit up by torches. That's not lit up. That's not lit up down there, and it's not lit up over here, I don't believe. And I've never been over here before. Okay. It's over here, so yeah, I was curious as to what this was. So I came over here.
It's, I don't know, it's like awkward because there's nothing else around here. And like I don't know. Okay, right here it is. I have never been over here before, and there's torches placed around this little walkway. And this walkway was built right here, and there's torches lining it. Look at that. As you can see by my compass, my spawn point is over that way, and my main base goes over farther that way. Like, period. Like, this is really creeping me out. I walked for a while to see if I could find my spawn point, and I couldn't, so, and then I looked inside here, and look. It's like, look, these chests, a bunch of saddles, mossy cobblestone, a ton of stuff. I didn't, this is the first time I actually looked at this. Bow and arrows, diamond, TNT, a workbench, a furnace with already made stone in it. Oh, what? A cave system? Μερικοί χρήστες έκαναν comment σε αυτό το βίντεο ότι αυτό που του συνέβη ήταν chunk errors. Αυτό βγάζει νόημα γιατί άμα φτιάξεις έναν κόσμο στην version 1.1.2 version 1 και μετά παίξεις τον ίδιο κόσμο στην version 1.2.0 version 2, μπορεί τα chunks να έχουν γίνει κάπως έτσι. Πείτε ok τα bugs. Τώρα το base, αυτή η ερώτηση δεν μπορεί να απαντηθεί διότι δεν ξέρουμε αν ήταν στημένο το βίντεο. Αν αυτό το βίντεο σας έλυσε κάποια από τα ερωτήματά σας, κάντε like και subscribe για περισσότερο τέτοιο content.